Libre ice cream? Pare midday. Ay. Oy pare. Libre po, ni Kuya Nolan sa amin to. Oh, pare wan jawak eh. Libre ni engineer? Libre ni engineer. So, shout out sa mga surveyor. Kay engineer. Mabilis pare midday. Ha? Puput mo yan na. Dito kami. Mamaya. Nandito na mamaya. Dali. Tara na. Ha? Libre ni Uwing ice cream. Yeah. Palibre kayo.